Hinja mie kjenn jie een Riefa un eene Brigj seenen. Un daut es een goodet Bilt, woo ons Vehältnis met aundre Menschen schaufen deit. Tweschen ons un daut Vehältnis, waut wie haben met eene aundre Persoon, doa es emma een Riefa tweschen. Wie denkjen veschieden, wie sent veschieden oppjewossen, wie jleewen nich daut selwje. Gott haft ons aula veschieden jemoakt. Soo tweschen mie un de näakjste Persoon, doa es een Riefa doatweschen. Nu, wua wie daut besonda seenen doonen, es en de Ehe. Doa es een Riefa tweschen die un diene Fru, die un dien Maun. Ieeschtens, daut jie Maun un Fru sent, daut es soon groota Unjascheet, doa es een Riefa tweschen. Jie sent veschieden oppjewossen, jie haben Dinja veschieden en Heim jedonen. Doa es een Riefa doatweschen. Wua wie daut uk seenen doonen, es bie de Kjoakj. Wie seenen, en de Kjoakj sent eenjemol groote Riefasch tweschen, woo Menschen jleewen doonen, daut de Kjoakj saul rannen. Waut von Musikj wie sellen spälen, waut wie jleewen doonen, waut wie sellen prädjen. Doa sent Riefasch tweschen ons un aundre Persoon met woo wie jleewen doonen. Un wie seenen daut uk bie de Oabeit. Doa sent eenjemol groote Riefasch tweschen een Wieet un een Oabeida. Wan dee denkjen veschieden, dee haben veschiedne Rollen. Doa sent Riefasch tweschen ons un onse Vehältnis met aundre Menschen. Un soo, wie wellen väasechtich sennen, daut wie Brijen buen doonen äwa dise Riefasch, nich Brijen dolrieten doonen. Un soo, de jratste Wajch, woo wie kjennen Brijen buen, oba dee uk dolrieten, daut haft to doonen met onse Wieed. En 1. Petrus Kapitel 3, Varsch 10 sajcht et dit: Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen well. Soo ieeschtens, west du läwen, west du goode Doag haben, west du een goodet Läwen haben, dan sajcht Petrus es dit: Mott äwa siene Tung harschen, daut hee nich Schlajchtet rät, un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Un soo Petrus sajcht, wan du west een goodet Läwen haben, wan du west scheene Doag haben, dan motst du oppaussen no diene Tung. Woo du räden deist, waut du sajen deist, wiels onse Tung es waut dise Brijen buen deit en onse Vehältnis met aundre Menschen. De Tung ritt uk Brijen dol. Soo, wie wellen väasechtich sennen, wie wellen oppaussen no onse Tung. Wie wellen positive Dinja räden. Wie wellen soo sacht sennen toom doll woaren. Wie wellen nich hunjsche Wieed brucken. Wie wellen no Vejäwunk froagen, wan wie haben eemem schlajcht aunjedonen. Un soo, wie wellen no onse Tung oppaussen. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen. Wan wie Brijen buen met woo wie vetalen doonen, daut wie positiv sent, daut wie om Vejäwunk froagen doonen, daut wie Menschen oppbuen doonen, nich dee dolrieten doonen. Wan wie aula toop dise Brijen buen en onse Vehältnisse en de Ehe, bie de Kjoakj un uk bie de Oabeit. Wan die dit Video jlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.